võimlemise treeningus me kasutame rahvusliku võimlemise looja Ernst Illa metoodikat. Ernst Illa on hästi põnev mees, kelle metoodika on üle maailma kuulsaks saanud ja nüüd ta tuleb tasapisi Eestisse tagasi. Iga võimlemine on baas kõikidele teistele spordialadele, sest me arendame kõiki kehalisi võimeid, paindurus, koordinatsioon, mida me arendame toredasti pallidega, vastupidavus. Trenn on hästi erine selle poolest, et me liigume palju saalis, me tajume ruumi, areneb ka ruumiline taju. Tulge kõik proovima, nii mehed kui naised, kohtume trenni.